Dok lilin Bethlehem. Lapatanan Yesus si palua na tubuh di Bethlehemi, naing tubuh di bagasan rohata. Lilin minggu padoahon nadvenon, pangiton hita asapature dalan dituhani. Managam harorona padua lihon di bagasan holong dohot hasatiaon. Onma Krans Advent, ima partanda ni hatoktongan ni asini roha ni Tuhan Yesus. Alfa dohot Omega, naso marmula jala naso marujung. Krans Advenon dibayan sian aka bulung-bulung na rata-rata. Ima partanda ni parngoluan, ni ngolu ni hala Kristen, nama nagam haroro ni Kristus, nama mboan hangoluan. Yesaya 40 ayat 3. Suara na jauh-jauh di halongonan, paulihamu dalan di Jahoba, patigorhamu diadaran dalan balobung di debatata. Yesaya 40 ayat 10. Idama, marhuaso doro Tuhan Jahoba, jala tangana gumonggom ibana. Idama, ihutu ibana, upana jala di jolona, pamalosona. Psalmen 85 ayat 8. Sai patari daun matuhami, ale Jahoba, asini roham, jalalehon matuhami hatuaun. Nungarapita manangihon berita Advent, songot tadane nalasni rohata, marede mahitan sian bukuende nomor 554. Nunga masuk kita tuh bulan penghujung ini tahun, di tonai HKBP dohita marhite tema. Saya toktong mahita mangolu di bagasan pakirimon natugu, ay takas do taboto, saya donganan ni debata dohita. Tajahama ayat bulanan na ditotopon na KBP natar surat di Yesaya bidu-bidu ayat 14. Saya hot mahita di pakirimon rap marsiurupan mamorsan akan dodok asapatar holong ni debata marit dehita.
Marhite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni tondi parbadiana tumo palangit dohot tanoon. Amin. Idama, hatop doauro, tiop mana na dihon waing, asa unang adong nama buat tupalmi. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale yang manamina di Banua Gijang. Namandok mauliate dohami tuho. Ala di pabot hoko tuhami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Nalau salpu sogot langit dohotano. Alai nahot doanggo hatam ro di saleling ni lelengna. Akup ni ikon patardo sogot saluhut jolma di jolo ni hababangsa paruhumami. Saya si maroham dihami. Pahot marohanami mata porsiaon di hatam marhite-hite ton di parbadia. Padu ngomahami jala paringgas hami martangiang. Asa marlas ni roha hami pa ima-imauko. Jala asa dapot hami hangoloan narsura suda. Amin. Tatangihon maha patik ni debata di minggu tasadarion imanan tarsurat di Lukas bidu 20 sada ayat 30 onom. Alai dungo mahamu toktong mardongan tangiang asa margogo hamu pasiding saluhut nanaing masai lau jonjong di jolo ni anak ni jolmai ido sahatna atong rapangido gogo mahita sentu hatta debata. Ale sai pargogo imahami mangulahon na humbar tupatikmi. Amin. Mariti. Itu
mapoti dosa. Ramundo hita di jolo ni debata gok dosa. Supanagaman mambain jut rohani yana kota dohot ama manang ina di tonga-tonga ni bagas. Di bagasan uduk dohot serep ni roha hita mandapoton habang saparasian ni debata. Mamboan dok ni rohata ala ni aka pangalosyani. Iya nak kodo hami di tonga-tonga ni bagas nami. Nasatolap ni gogo natoras maka kolongi hami. Alai jodoh hami dang mangangar hon holong ni soras nami. Jaladang upasang api hami nasida. Patik palimahon mando. Ikon pasang apung mudo natorasmu. Asal lele ko mangulu di tanon ani leon ni jauh badi batam tu. Asim. Atong tatopo tima dosatan ni adopan ni debata. Ale Tuhan debata, pargugu na satu dosan jala ama para siroha, dang lomoroham mida hamatean ni pardosa, mulak manian parjahati itu namadekon dalanna, asa mangulu ibana, ido dipangido roham, alani ubain dipangido hami, saya sudati maturutorum, asa unang mangonai betu hami. Sesesa sude dosa nami, asa mangolu hami di bagasan asini roham. Sai pargogo imahami,
asa margogo hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosata, alani pangalosiata do ubaina tertulang Kristus, jala binai ni hajahatonna do ibana mabugang, ape tu ibana pisak-pisang parhitean ni hasonangata, jala binai ni bugangna malu mita hilala, hasangapon madi debata na digijang. Turpuk epistel di Minggu Sadarion, imana tarsurat di Pesalmen bindu 72 ayat 1 saat 10 sia, tajahama marsikat sorin. Ayat napar jolo, sian si Salomo, ale debata, saya pasahat ma'aka panguhummu tu rajai, jala hati goran mutu anak ni rajai. Asa marpar buehon hadameon aka dolok dibangsoi, jala maruli hati goran aka robean. Tuhanna do aka anak nina bogo, jala Tuhanna do sibahen gogo. Saihoma dihabiari halak saliling ngadong mataniari, jala saliling tarida bulan marsudut-sudut. Tuat maibana songon pangonai ni udan tu padang na sinabi, songon udan nene namun rohoni tano. Martunasi madiaka arini partigori, jalamarni buk-buk hadameon ro dinaso adong bebulan. Jadi ibana ba mangarajai sian laut satu laut, jala sian batang aek sahat rodi aka ujung ni taonon. Ikon marsoba di jolona aka pangisi di halongonan, jala dilatan ni aka musuna urbuk. Buanon ni aka raja sian Tarsis dohot aka pulo ma soba-soba, aka raja sian Seba dohot Ethiopia manaruhon silehon-lehon. Jala sobau ni sude raja ibana, luhut do aka parbego mangolo ibana. Ai paluan na napogus na jojo dohot na dango na somar pangulau. Uluan na do na met-met dohot na pogos, jala paluan na do akato dini akan na pogos. Paluaon na doton dinasida sian pangarupaon, dohot sian parhilangon. Jala narga situtudo mudar nasida di rohana.
Saya mangulu do ibana jala lehon na tu ibana sere sian seba, jala tangya konon na do ibana toktong, pasu-pasu na do ibana ganupari. Jadi gebesi tutu maeme di tanoon, ro di pusun yakadolok, humaras mapar buena songon Lebanon, jala martuburi nesida jol maisian huta, songon duhut ni tanoon. Saya hot maguari, ro di saliling-leling na, saya muap mabarita na saliling adong mataniari, asa maruli pasu-pasu nasida di bagasan ibana, luhut takapar begu martuahon ibana. Pinuji ma debata Jahoba, debatani Israel, sasada do membahen akka halongangan. Pinuji madohot guarni hamuliaon nai ro di saliling-leling na, jalago kasangapon na maliat portibion. Amen. Amen. Ido sahatna martua doakan na tumangihon na tani debata jalan na upeopsa. Amen. Tabigi pujian sian lansia.
Saha tidak komaha porsiau tai, songa nahina tidak koni dong atas sao porsiau di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsia di bata Jawa, ido ama pargogo no satu dosa, nati no palangit dotan. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni daripada Jawa na sasabi, ina na tubon ni si Maria, nagabe-gabe sa adorans ido tuata natu mau napeni di paman ni semas nama teta pajal do beda ni aku birasa natu atu manudul na mulai patelo naik tu surgo laudul di syamun de batajo amanai bargogo na satu dosa di simaina mangumi alak na manguludot au porsea ditondi parbadia jaladong sada huria nabadia huria atau panialak Kristen akan nabadia dohot diasa dohot diatai namando mulak mangulu saugot tadi dohot diagulon nasara sudah amin. Kurwik 5
tabege matik-tik nama sa di huriat tadi mingguan. Shalom. Hora samanginang. Tabegema tikting ni huriata di bagasan mingguon. Sada. Goarni minggu. Goarni minggu ta sadarion ima minggu Advent kedua dohot topik paubahamu marohamuna ainu ngasonggop harajaon banua ginjangi. Matius 3 ayat 1:12. 2. Parmingguan keluarga. Sadarion minggu 7 Desember 2025 di Patupa do parmingguan keluarga. Di Manogot pukul 7 WIB di Arian pukul sia 30 WIB. Laos disi tapasahat ma amplop pelean bulanan manang tahun di parade do amplop. Jala di hadopotan keluarga di Bagasni panghobason hare tahun dohot kolektan di parmingguan keluarga bulan Desember. Manogot dohot Arian di Hangoluon sian week 5. Tolu pasahaton ulos tu ruas nihuria naung marumur 70 tahun. Sadarion minggu 7 Desember 2025 di parmingguan pukul sia 30 pasahaton nihuria marhite pandita ulos tu akal ruas nihuria nama rumur 70 tahun di bulan Mei sahatu 7 Desember 2025 alani dung di Jahatikting Roma Tujolo naso manjalo ulos dope. 4. Pelean amplop pandengganhon rumah dinas Surya. Sadarion minggu 7 Desember 2025 tapasahat ma pelean amplop pandengganhon rumah dinas Surya tu kebutuhan aka ulaon ni kelompok kerja namar pardomuan tu program renovasi. Tapasahat mai di Tiki Marsi Jalangan. Di parade do inganana di lambung na pintu haruar. Jala pinabotohon tu sude ruas nanaing mangalehon hamuleton manang sumbangan boy mantransfer marhite Kuris Pokja na adong di alaman Parpudi Tikting. 5. Jadwal kegiatan tengah minggu. Angka jadwal kegiatan parpunguan di Parsitonggoan ni minggu boy mah taihuton hombar naung diaturhon di buku Tikting. Onom Pandidio Nabadia. Di hari Minggu 28 Desember 2025 naing patupaon do Pandidio Nabadia. Pinabotohon tu sude ruas ni huria HKBP Mampang Perapatan akan natoras nanaing mambuan ianakonna manjalo Pandidio Nabadia asa pasuraton ianakonna marhite na manjalo jala mengisi formulir Pandidio Nabadia na pinarade ni huriata. Sia jadwal rapat HKBP Mampang Perapatan. Pinabotohon tu parhalado Dewan Seksi-Seksi dohot jemaat di gerejaon aka jadwal rapat nanaing di Patupa ima Kamis 10 Desember 2025 pukul 10 sia sahatu selesai rapat parhalado HKBP Mampang Perapatan di konsistori untuk membahas program dan anggaran tahun 2026 HKBP Mampang Perapatan. Minggu 14 Desember 2025 pukul 10 sada rapat jemaat HKBP Mampang Perapatan di GSG. 8. Walu Christmas Gathering Ina Deborah. Hombar tu program Ina Deborah HKBP Mampang Perapatan 2025 neng di Patupa Christmas Gathering Ina Deborah di hari Sabtu 10 Desember 2025 pukul 10.06 WIB di Maringanan di Gedung Serbaguna tema Allah hadir untuk menyelamatkan keluarga. Pinabotohon tu sude Ina Deborah asana mandohotisa. Sia Natal Remaja dan Naposo Bulung. Hombar tu program remaja dan Naposo Bulung HKBP Mampang Perapatan 2025
Naing patu paonta manata RNHKBP di hari Sabtu 20 Desember 2025 pukul 10 pitu WIB di Maringanan di Gereja HKBP Mampang Perapatan. Tema Allah hadir untuk menyelamatkan keluarga. Dohot subtema Heart, Healed, Embrace, and Restruct Together. Pemulihan Kristus memanggil remaja dan Naposo Bulung untuk saling membagikan kasih Allah kepada keluarga dan sesama. Hombar tusi patu paonta maaka pangaradeon latihan ni dohotan ni remaja dohot Naposo Bulung. Latihan kur ganuk Jumat, Sabtu, dan Minggu. Gladi kotor Minggu 10 Desember 2025 pukul 10 sada 30 WIB di gereja. Gladi bersih di Patupa di hari Jumat 10 sia Desember 2025 pukul 10 walu di gereja. 10. Bantuan sosial. Hombar tu surat opui eporus HKBP dohot surat arahan Preses Distrik 8 DKI Jakarta taringot tu bantuan sosial tu dongata namarsak alani banjir dohot longsor di daerah Tapanuli Selatan, Tapanuli Tengah, dohot tumbang hasudutan di Togihon, Mahita Asalau Manopang Marhite bantuan baju layak pakai, peralatan mandi, dohot hepeng boi dikirim melalui rekening kantor pusat HKBP. Di AK Pangrupuan Marhite Barang boi ma pinabotohan tu Dewan Diakoni Amang Sintua Hotman Sinurat. 10 sada jadwal Natal HKBP Mampang Perapatan. Tema Natal tahun 2025 Ima Allah hadir untuk menyelamatkan keluarga. Taporohan ma diwarta. 12 Laporan penerimaan sementara dohot persembahan kasih renovasi rumah dinas Surya pertanggal 6 Desember 2025 marjumlah 50 sada juta siaratus 88 ribu rupiah. 10 tolu ruas namar sahid. Taboan ma di bagasan tangnyakta aka ruas namar sahid hatani debata pasahat ma dalana tu Jahoba jala haposi ibana asa ibana paturehon. 10 opat namarulang tahun. Parhalado dohot pasahat dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun tu ruas ni Huriata namarulang tahun di bagasan samingguon. Di dok hatani debata di tangana siamun do gajang ni umur jala dihambirangna do hamoraon dohot hamulitian. 15 namarulang tahun dohot pardongan saripeon.
Huhut papungu paleana parjolo maredehita sian bukende nomor 447. Hallelujah.
Dameni debatana sumurung sian salhut naroha, imana mangaramoti ati-ati dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Tabuk kama bibelta turpuk jamita dihita di minggu Advent na paduahon sadarion, imana tersurat di buku Matius bidutolu ayat 1 sahat rodi ayat 12. Matius bidutolu ayat 1 sahat rodi ayat 12, Hujaha homa di tonga-tongata, parjami taon ni si Johannes Padidi. Dungi di laun-laun niari, hehe masih Johannes Padidi marjamita di halongonan Judea. Ninama, paubahamu marohamuna, anu ngasonggop harajaon banua gijangi. Ibana do napininabuan ni panurang Jesaya, uju nani dokna, suara ni nama jauh-jauh di halongonan, pature hamuma dalat dituhani, pahornop hamuma si dalanan nai. Ibulu ni unto do ulos ni si Johannes, hulik kuling do hohosna. Akka si hapor do si tua niloba do si panganonna. Dungi lahoma pangisi ni Jerusalem manopot ibana, songoni dohot sudi halak Judea, rodi salhut akka namaringanan di labung ni Jordani. Jadi dipadi di si Johannes manasida di Jordani, dung ditopo tibe dosa nasida. Alani dina nida na torop parise dohot saduse, manopot padi dionnai, nina madok ibana. Hamu anak ni ulok, isedo na mengajari hamu pasidikor rimas narosogot, parbuho kamu manatama, pabua nongmu barohamuna. Jala sotung di dok kamu di bagasan rohamuna, si Abraham do amanami, ayu dok matuhamu. Terjadi hod debatado anak di si Abraham sian akabatuan. Anunga pola ape tak ketudaling niak kahau, ope sita baun ma na sahau na somar perbuye honda denggan, jala sida buhonot totuapi. Ia ahu, aik do hududihon tuhamu madoko paubahon roha, alaya dul gumogo do narosian pudiku, gari mabuah sipatuna hurang tamado piahu. Didihonon nido tuhamu tod di parbadia dohot api. Di tangan na do purpuran, payoson nama perdegian na, papungon na do emena tu sopona, alay tutungon na do anggo hurak kami tu api na soramitop, ima sahatna. Dita salhut nana di holong di bagasan Yesus Kristus, di bagasan tikyon dong masuk kita tu minggu Advent na paduahon, di minggu Advent parjolo di arah dohita dohot tema untuk pertobatan di bagasan tikyon amang dot inang di arah dohita di bagasan hasatio dot holong niroha boha dohita majakon haroroni si paluai. Tauhal majutur pukon amang dot inang ise do si Johannes. Tahu tu deh isi orang tua yang ada tengok ada piamang inang, tengok dua orang tua si Johannes, tengok dua ti Johannes naturas na Imam Zakaria dot Elizabeth, Zakaria dot Elizabeth, lapatan ni hata Johannes kuar Johannes, ima Tuhan adalah kelimpahan. Jadi amang dot inang molo di peristiwa di papatar do di Lukas sadaya 10 tului ima dinaros suruh-suruan manopot bapak nasi Zakaria imam ditongani bagas coro jala disima di papatar suruh-suruani bahwa Elizabeth ripena na dianggap hol jala nang leleng terpema danak dang adong bihirim rohana boy seorang danak ditongani bagasna ale dipakulungi suruh-suruani jala didok iko dibag warna si Johannes ima Tuhan adalah kelimpahan. Jadi sian hata goar do sian namasa na diadupi ni si Zakaria do si Elizabeth tohoma tutu Tuhan adalah kelimpahan. Ketika tidak ada lagi, sudah sepi pengharapan, tapi justru Tuhan melimpahkan anugerah melebihi apa yang dipikirkan oleh keluarga Zakaria dan Elizabeth. Alanido amang dot inang tabereng dison bohama hadirin ni si Johannes. Tidok si Johannes ima
nalaho pature dalan di Tuhan Yesus jala unik do ibana. Molo di turpukon di pasahat di ayat opati idok ibuluni unto do ulus ni si Johannes hulik kuling do hohosna akasi hapur do situ niloba do si panganonna. Jadi molo tabegi hata si hapur manang belalang pitur lahu bohadun yang tabikiri amang do tinanga de. Itakupi mas belalangi si hapuri dungi dipamasuk matu pamanganna. Ay molo ditutungi guarna maserangga te. Guarna molo serangga ditutungi baholan hangus ibana ba ala tipisto dia luson alogoma. Ale sasitong na amang dot inang adong dona istilah na madok bahwa belalangi dang martudu-tudu serangga didok hata sian hata arkis ima sihapor do situa niloba arkis dina na marlapatan ternyata adong do di dopak dunia timur tengah hau jala marperbue adong bijina jala tong di situ tu ima arkis. Jadi memang toho bodo dialang belalang bui di Alkitab bodo dialang belalang bui di imamati di Tolu Musa adong do di Badan Derobi di sini pasah do adong do bangso adong do na mangalang belalang. Molo sonari di Jogja di dopak kidulan molo hujaha internet adong do na mangalang belalang. Jadi anggona di pasah di turbukon martudu-tudu tu perbueni hau nama cetong gido. Jadi di sihapor do situa niloba belalang dan madu. Jadi sadau dui na tubuh di hutai di jazirah Arab. Amang di somma tambereng amang dot inang bahwa sasitong na dipakai de batado alam untuk mendukung kehidupan. Alam itu dipakai Allah untuk mendukung kehidupan. Jadi sautik taringo tu hau sihapor do situa nilobaon asa boy lebih tu maka sandong amang dot inang ise nong hea mungkin lau merdalan ziarah tu Jerusalem perjalanan iman ke Jerusalem mungkin sudah pernah melihatnya ataupun kalau belum pernah melihatnya semoga kita yang berada di gereja ini suatu saat pergi berziarah ke Jerusalem. Daido semoga mah daido amang dot inang tabereng mamuse dison bohado ahadon na dihobasi pigahalat don na dihobasi si Johannes. Jadi di ayat 5 didok dungilah mapangisi di Jerusalem manopot ibana songoni doh sudi halak Judea rodi salhut akan maringana di labung ni Jordan. Jadi sianon tabereng ma na mangihutto si Johannes na menaing di dion ni si Johannes sa huta didok dison amang dot inang pangisi ni Jerusalem pangisi ni Judea. Berarti torop. Jadi molo sapi dua hutan waingon mangihutton molo orang dewasa pion ihut perjalanan ni mangihutton si Johannes itu adalah suatu yang luar biasa. Jadi molo nuaing musim namar goar YouTube, TikTokers kan semakin banyak pendukung dan pengikutnya, uang akan banyak. Dedo, anggo dison HP waktu ni si Johanneson dangan dope medsos. Barita tu barita do, mulut ke mulut. Dungi pitor tergerak rohani jolma ala dibereng jala di BG bahwa pengajaran na dipatupan si Johanneson marasing do tuaka natoro, tuaka halak saduki, manang halak parise. Isomma amang dot inang bohado ibana telah mempengaruhi banyak orang. Jadi untuk mengajar di dunia di tradisi orang Yahudi itu umur 30 tahun. Jadi diperkirakan amang dan inang bahwa Yohanes memulai pelayanannya sebagai pembuka jalan untuk Tuhan Yesus adalah di usia 30 tahun. Karena tradisi Yahudi guru itu mulai mengajar adalah di usia 30 tahun. Ala dison tung macai burjudur tung macai diulahdo ulauna dohot denggan jalabahkan amang dot inang maksimal do ibana disadok ulauna. Jadi nang petorop namang yuton ibana di bagasan serep niroha do. Jebakan bagi seorang yang terkenal
dan yang banyak memuji, jebakan bagi seorang yang terkenal adalah kesombongan dan keangkuhan. Jadi murado halak madabu molo godang pengikutna, molo godang nama kaholongi ibana di pertibion amang dot inang, jebakannya dia bisa jatuh kepada keangkuhan dan kesombongan. Jadi manat hidup benam molo mulai adong na memuji molo biasa adong memuji 10 halak kan ngalas siroha ale molo sada mulai paro maka tahun natigor HP berbeda tu perasaata dan cocok tu perasaata pitur sogodor hata kita membenci atau bahkan kalau pajupa bohi cuek tidak peduli. Jadi banyak orang ketika semakin banyak yang menyanjungnya, semakin banyak yang menyayanginya, itu sangat dekat terhadap kesombongan dan keangkuhan. Alai dison di papa tertupu kodona namangihutun si Yohanes sien Jerusalem do Judea dan mempengaruhi hadirion ibana. Buah sedang mempengaruhi hadirion ibana ala dison di dok ibana dona bahwa ditiki madok hata ibana amang dot inang maradopon halak Parisi dok saduke dia tidak takut, dia berani justru di dok ibana hamu anak niulok isi do mengajari hamu. Nah, jadi hanya orang yang rendah hati yang mampu, yang sanggup menegur. Hanya orang yang rendah hati yang mampu mempengaruhi orang lain. Aliadong dope di papatar si Yohanes tison hadirion nasarep rohana. Di dia memang doh inang di ayat 10 sada ido ibana. Ia ahu aik dohu didihot tuhamu madok ko paubahon roha alia dul gumogo dona rosia pudiku gari mabuah sipatuna kurang tamah do piahu. Di hononido tuhamu to di perbadia dohot api. Ido ibana amang dohot inang alea dulgumogo dona rosian pudiku gari mabuah sipatuna kurang tamado piau. Jadi sepatu lambang kenajisan dui. Jadi adong do disada ugamu naso palwason masuk tuinganan tuinganan di persoban na memakai sepatu. Ala di tradisi ni Yahudi sepatu ima lambang kenajisan kotor. Hidup benna mololo masuk tutongan ibagas adong do di jolo ni pitui di bahan aik do lap payason pat. Ibu ke di sepatuna. Bahkan adong do di si di bahan di jolo ni sepatui di jolo ni pitui di parade na poso. Na poso ma na standby lau payason. Jero masih Yohanes sido ibana bahkan mabuah sipatuna kurang tamado. Ngana aja sipatu HPI peninna dang tama si Yohanes lau mabuasa nga sepatu nai nga najis alai mabuani pedang tama berarti nga rendah lebih rendah lagi double ima di rajumi ibana bahwa dia depan di debata dang tama ibana naneng roido na lebih tamasian ibana jala di do ibana di hononido tuhamu to di perbadia dot api. Molo Yohanes amang dot inang madidi ibana untuk pertobatan do. Dilihat jolmedo halak Judea do halak Jerusalem do dirina asa di didi alai pertobatan dui. Alai dirajumi si Yohanes do molo naneng roi ima Jesusi bahkan di dok ima madidi ibana di bagasato di perbadia dot api jala bahkan di pengot ibana do di tangan nado hanguluan di tangan nado masa depan di ayat 12 di tangan nado purpuran payason nama perdegian na papungon nado emena tusopona alai tutungon nado anggohurak kami tu api nasoramitop magobaran ni hasangapon ni Yesus naneng ro na dipature ni si Yohanes dalan. Jadi amang dot inang isehita nasyakuta dope. Tabo tatad dedo tahe nama ala mamiar haru teg warna. Aduri kan? Jadi anggosonari yang orang beduri ate hiton. Ala di hiton beli beras dari pasar sudah bersih. Jadi fungsinya aduri kan molo seha do hita mamereng ayak boras.
Ayak boras manege dang tetedete. Jadi molo di huta, molo duri tu akan tua-tua, nama lo mamiari me, lo memisahkan bulu lagi. Tahu tu deh? Nah, dang musete. Monis tahu tu do? Tahu tu. Molo bulu lagi, kulit nei dah halus. Karena lo disedot doti tu borasi, jika ikut dipiari dui, nana di bolok ko ditiki mamiari ima bulu lagi, dohok monis, sabil mabu emena. Jadi fungsina kan manege, dung ias, iba ma tu ingananna, tu kaleng ni kabang loyang. Jadi pataka kaleng di hutaka dua fungsina, fungsi ni kaleng na perjolo ingan ni boras na ias, jala fungsi ni kaleng na paduahon ima inganan ni kabang loyang. Aira ngadong dapet tupperware, dai do anggo molo nueng ngadong be nueng dai pakke dai tang tapakke be kaleng mani paboras. Namanya tapakke kosmos hola dipicit rucur ribana dido anggo molo di hutat molo di hita iko nadong dona kaleng susu cap nona dido kaleng susu cap nona ima dibain manohuki. Jadi neng dohono ku dang di sekitar kabang loyang ala jono bulan dawolas dido dang masalah kabang loyang on. Jadi di tangan na purpuron na payeson nama pardegian na papungon na do emena tu sopona namang gobarkon akana yesi di pamasuk matulumbung namar perdumo di ulaun ni Tuhan Yesus harorona tu tonga-tonga di portibion ima mangalion haluaon mabuon haluaon alai ditikina ikon sirangon na do eme dohot si mareme eme iko sirangon na do na porsia dohot na so porsia na porsia ima sahat matu harajaw na padua halioni. Alani do amang dot inang marhite atpen na padua ho di bagasan tikyon na ahma buanota hobar tu tema di bagasan tikyon paubahamu marohamuna ainunga songgop harajaw banua gijang. Paubahamu marohamuna ainunga songgop harajaw banua gijang. Neng pasahaton nama tuhita marhite turpuk sadarion amang dot inang na parjulu disosoi dohita paubahor roha ala nunga songgop harajaon ni debata paubahon roha ala nunga songgop harajaon ni debata dia do bukti ni nang songgop harajaon ni debata di tonga-tonga ni pordibion ima marhite Yesus Kristus na mangalehon hamelumon na mangalehon hasesan ni dosa, na mangalehon damai di bagasan pernguluata, jalan na mangalehon dihita hamalumon, kesembuhan ilahi diberikan Tuhan kepada kita. Tuhan juga memberikan kepada kita bahwa kehendaknya ada. Jadi adong do kehendak ni jolma, aleno tibo do kehendak ni debata. Kehendak manusia selalu berkecenderungan adalah kepada keinginan dan keinginan itu adalah sementara tetapi kehendak Allah akan terus-menerus berlangsung dalam kehidupan kita dan itu selalu mengandung damai sejahtera. Didok paubama roham molo didok paubahon roha adalah kita lebih cenderung mabai Yesus gabe pengharapan di nguluta. Yesus adalah menjadi fokus dalam kehidupan kita. Yesus adalah menjadi terang bagi kehidupan kita, menjadi tumpuan kehidupan kita, di mana kehidupan kita selalu menghadapi turun naik. Jadi Yohanes ketika memberitakan tentang pertobatan, dia mengingatkan semua orang banyak bahwa fokusnya, bahwa kehidupannya adalah kepada satu tujuan, yaitu Yesus yang akan datang. Jadi molo dia rahop hita di bagasan tikyon paubaun roha ala nong songgop duhara jaun ni debata. Dada holan masalah asa denggan ngolutta. Dada holan masalah amang dot inang asa denggan partuturota. Alai nunga songgop hara jaun ni debata itonga di bagasta. Nunga songgop hara jaun ni debata di ngolutta. Molo adong dihita pangalaho kesetiaan. Molo adong dihita amang dohot inang holong ni roha. Di batado na songgop dihita. Ale molo muruk kita. Molo say
Sawi terus sita marungu tungut. Sibulis do nasongo tu hita. Deiro, unang se sibulis so deiro, ala nunga songgop harajaun ni debata. Unang tapabida harajaun ni debata, gabi tapaluas nguluton harajaun ni sibulis. Jadi siakkan na sibulison, bebertoba ma, alin ngarong na sibulison nate. Dangarong disobah, mulu sibulison dang rotu gereja. Deiro, dangarong sibu anggo dihiton doang di gereja doang dangarong sibulison. Buasa do, ay uwer naking mulai berminggu sian awal nang piadok kami na sala. Dangarong kamu na marungutungut. Mana arong naking marungutungut ibaga sarwana molo sala pe titing molo sala pe naking papungu pilihan. Arong dohamu madak budi. Herana sohya ina. Dangarong kan berarti songgok dua rajon di debata dang sibulison kita. Jadi mulai naking pe dangarong uwer na mod hodok. Habis itu hari kan mau hodok, ero naking udah diberi kamu udah manginang udan, iyo, ada yang udah mau hodok, dak woto dang mau hodok, ala ngaliat do, sipata do ala ngaliat dang bui modum kan, bui dotong soni, nunga songgop harajaun di debata, adong do holong damai sejahtera, adong do dihita amang dot inang pengharapan saat kehidupan kita benar-benar kacau dan tidak hampir-hampir kehilangan harapan. Imana mengajar hita di leo debata itu hita ido mengajar hita setiap saat mubah di bagasan asidot tolong nirawan debata amang dot inang napa dua hom mamar hita turpuk di bagasan tikion diarah do hita pahubawan roha marsiajar hita sian si Johannes marhitia hame mangulu di bagasan haserepon di roha Johannes madok na paturedala doa dangau. Nang penga torop jolma manghuton se Judea do Jerusalem sampai diro amang laki pangisi ni uta Judea do Jerusalem alai tetap do diro ibana bahwa dia bukan yang utama. Jadi molo di Yohanes 3 ayat 30 amang dot inang didok sonon tutusi tutudo nahudokon tuho ia sotubu jol masya gijang dang tarbahesa marni daharjaun ni debata. Jadi diarahok kita di bagasan tikion bohado hita mangolu di bagasan hasrepon ni roha di tonga-tonga ni godang di partikianon amang dot inang berusaha untuk ya selalu yang utama. Pingin selalu diperhatikan, pingin selalu didengar, tidak mau mendengar orang lain. Banyak orang saat ini berusaha mencari puji-pujian. Moloso dipuji ya cik rohana. Herana sutade. Moloso dipuji pitor merdadi. Adang dope hita na merdadi tahe? Dang betul ini maba. Hati-hati molo siarong de pena merdadi ala kan seolo do songnya cik rohani bedungan atur merdadi dang olo bero tu dia tahe tu gereja dang mungkin ai ta sudi ro dia tu gereja dang olo be marsaro be dang olo sebelum malu mati hati kon dang puas rohakon ini bana di rohakon masudi ini bana usekan babung-bung kesalahan ni doanna itopuk dari ni di rohakon masudi nasi woto hodo ne rohakon ina hati-hati berarti kon na mengalui keutamaan di diri nasa diri do ibana di sima hitam di dok mola dong songoni amang dot inang buah mata he bertobat mak do mangulu ma di bagasan hasarepon ni roha hola di bagasan hasarepon ni roha do hita pacup padohot bohini debata hanya ketika kita dengan rendahan hati kita dapat melihat Tuhan. Nah mangihut di paingok do hita di bagasan hasarepon ni roha namar natalon. Soso ni opui purus tu hita amang dot inang. Di masa-masa Natal. Biasanya kan Natalok kan marmeno-meno do. Idot mengo-mengo do temeno-meno do. Sudi ikon lux bagak amang dot inang diarahon opui purus dot hita. Di tonga-tonga ni kondisi ni natadopi di Portibion secara khusus
di Indonesia dina hona mara dong atta banjir longsor anggo sahatro di partikianon ngamar 700 dipastikan meninggal dan 600-an yang masih harus dicari. 600-an masih harus dicari. Kita membayangkan bagaimana mungkin ekonomi bisa pulih di mereka yang sedang menderita setahun 2 tahun, belum tentu. Tabayakom mahalakian nong merbalam kudus, tapi belum tentu baju berganti, belum tentu makan enak. Adong do huta na terisolir dope alani daledang bui dope. Dang bui dope di bolus terputus dope. Kita bayangkan mereka ketika helikopter membawa Indomie ilempar me mana masa maropu makan boras HP untuk membawa beras kan ikut di keteng-ketengi 5 kilo tabayak koma di sapat toni mana terjadi pocame dia rahom me tanah pesta Natal dang na mangorui na adong dihita dang na mangorui nanang pakalwarot ta'ala adong keluarga nang mabain ahama di akhir tahun. Tapi marilah kita di dalam kesederhanaan bersama-sama berempati dan simpati bagaimana kita juga mendoakan mereka. Sedikit banyaknya kita boleh membantu mereka dengan padok ni amang pareses hobartu surat na dipasah atau pelayan distrik idok nah dibutuhkan sonari dan baju layak pakai be, tapi yang paling utama adalah dana asabu dikelola. Nah burjudo ruasnya HKBP dan itu sudah terbukti. Alai dang nas olu HKBP distrik no yang mabuan aka baju layak pakai, tetapi yang paling mereka butuhkan adalah saat ini dana yang mungkin akan disesuaikan dengan kebutuhan. Alania mangdot inang marite atpet di bagasan tikion kita diajak bagaimana berempati terhadap saudara-saudara kita sebagai wujud kerendahan hati kita menyambut kedatangan penebus. Na perpudi mamarhiti hatan di debata di bagasan tikion mencari koton amangdot inang ta maksimal homma sudi ulauta na nilehon ni debata tuhita. Jadi manang di dia pihita mula-ulaon, mari kita maksimal melakukannya. Di sini Yohanes memberikan contoh ketika dia menjadi pembuka jalan bagi kedatangan Kristus, dia dengan segenap hati melayani, dia dengan maksimal tanpa takut kepada orang-orang yang membencinya. Itu terbukti ketika dia mengatakan kepada orang Farisi dan orang Saduki, hamu anak niuluk, isedo mengajari hamu pasidikon rimas narusugut. Ido ibana mamuse, jala sotung didok hamu di bagasa rohamuna, siap Abraham do amanami, aido matu hamu terjadi hod debatado anak di siap Abraham sian akabatuon. Dia maksimal tanpa takut kepada orang yang mungkin membenci dan menolaknya, tetapi pekerjaan adalah pekerjaan, pengutusan adalah pengutusan dari Tuhan. Atau ngamangdot inang ulau dia penuang taula di tongan ni ngolutta siganupari na di kantor pay namar bengkel pay namar grab pay na adong pe per 3 na adong pe di bank na adong pe di rumah sakit na adong manang di dia pe amang inang maksimalkan melakukan, bukan karena takut kepada pimpinan, bukan karena gajinya, tetapi amang dan inang ini adalah tugas yang diberikan kepada orang percaya. Kita diperbolehkan melewati perkara kecil, maka kita diperkenankan juga perkara besar. Adong doa halak holan dan baru ngutungut. Madah adiga bi banak jabatan, adiga bi tabaga jeniba, adiga bi alai ulonna dang maksimal di bahan. Alan di pengot tu hitam, taula maulaut ta maksimal. Di tongan bagas tape, maka holongi mahita maksimal. Manang ahape nata pergumulkan di bagasan tikion, mari kita memaksimalkan diri untuk berharap dan berdoa kepada Tuhan.
Di Lukas 10 ayat 10 didok, barang siapa setia dalam perkara-perkara kecil, ia setia juga dalam perkara-perkara besar, dan barang siapa tidak benar dalam perkara-perkara kecil, ia tidak benar juga dalam perkara-perkara besar. Amin. Martang yang mahita. Alia manami na di banua gicang na usobahami marhiti Jesus Kristus Tuhan nami. Mulai hati di pasaha roh nami tuho Tuhan, di hakolongan ni roham dok didenggan di basam, di parmudu-mudu hodo kami di bagasa samingguan. No yang masuk kami tu minggu-minggu Advent, imana manomu-nomu haroroni Jesus. Di nama mestahok kami di ari natalon, alai terlumbubi manomu-nomu harorom napadu halihon. Alani Tuhan di batam, radi mahami di bagasan hasarepon ni roha. Memaksimalkan ulang nami jala pengot kami Tuhan di bata nunga di pasonggo pohara jauh ni di bata Tuhami marhiti Jesus Kristus anggiat ma i nagabe totong saur di ngelunami wa kami ma di bagasan tikos sudi ruas ni uriam na mengadupi pergumulan sepapirto di nasida na mengadupi bocani roha apuli nasida Tuhan di tonga-tonga ni namarlas ni roha say homo Tuhan di bata mana belas ni roha di nasida dia karuas ni huriam namar ulang tahun di bagasan samingguon adong saplonom halak say lam tuga cang namur nasida sehat nasida boyo Tuhan di bata di bagasan ngulu nasida di patupan nasida na duminggan huwa kami nang di bagasan tikion ruas ni huriam namar ulang tahun parsarepeon adong onom kakak saya leom madina sida haholongan nasia koi Tuhan rap tudoluk tutoruan molotung adong akahamolon saya totong sadarohana sida Tuhan de bata mangalu-alu tuho martangyang tu adopan wa kami nang akaruas ni huriam namar sahid adong 10 halak jaladong dope Tuhan de bata nasohu wotohami di tongan ni bagas nasida gale di rumah sakit mengadupi pengobation adong do naik ko berkunjung ganup tiki rumah sakit amang na basa asima roham say pasu-pasu akau na penangan nasida mangalio gogo hamalumon di pamatang nasida papirto di nasida molotung macalileng nasida marubat aledang bernamalum say totong anggiat Tuhan dang merdede nasida jalan barungut-ungut di tongani hangaluton ni pamatang nasida tot dimi mangalio gogo di nasida papir hotor di nasida wa kami ma Tuhan di batam di bagasan tikion akaruas ni huriam nama sihol di anakon selehom mamang nabasa suang-suang ni nang di rokap nang tikina lehoma setotong di bagasan habengeton ni roha nasida dang masadi martangi yang mangido mangelek tua depan diaka nama na makarikoton perkarijuan pe selehoma Tuhan diaka na pakai pahibakon akaulan na pe setotong di bagasan hati goran dohot lasni roha pasahat totoho Tuhan di bata asa totong buy nasida mangadupi akan nobel gadupi tujulan nerion dia akan tumua di tonga-tonga ni ruah huriam say totong tu sehat nasida molotung pelam moru hai pason gali pamatang ale unang gali partodion molotung pehomur si malolong ale unang gali Tuhan di bata parnidan nasida parnidan ni haporsan nasida tuho wa kami kadadana pe ibu-ibu magurang di bagasan asir tolong ni roham dosa sahid ke biakana na burju jala solo yajar amang nabasa wa kami ma nang di bagasan tikion sudia ka persiapan Natal na pinaradi ni ka panitia di bagasan pangatoyom mama Tuhan totong dengan tupasudi jalabui marulupulup sudi akan namar pesta Natali wa kami nang di bagasan tikion nang di pasahat huriam ima ulos tu akaruas ni huriam nang mamulus 70 tahun perdalanan ningulu saya tu sehat nama nasida lasma pamatang nasida lasma todi nasida di bagasan asi dot holong ni roham pasu-pasu ma panitia renovasi rumah dinas margogo nasida lahu menguduti akaulon nasida wa kami ma salut natu adopamu Tuhan akadongan nami di bagasan tikion na bergumul na tariru na gali pamatang jalolu gali todi nasida alani hamolo dok ni roha duka alani aek na roh longsor na mabaor bagas nasida jala sipata Tuhan boy dolomos nasida papir todina Tuhan
Saya mersuru pakai mamor sandaduk doki, songotad danong jahu jalwami pasu-pasu siako. Saya totong atoi pemerintah, nalako memakulingi aka masyarakat jalan mangalion bantuan tunasida. Saya pasu-pasu Tuhan pemerintah. Mulai memang nabasa asimorom dihami, saya sama dosa nami asatung tamahami gawi anakonmu. Mengasahun Kristus Yesus mertanya kami Tuho. Amin. Talas sumahatani dibata marhitina marid dihita huhut pasahat pilihan tujulu. Sama
nya koma peleata, ale de bata amanami na di banua gijang, hodo harorwan ni salhut selehon-lehon na denggan, dohot nasau libasa na moliutus. Upasat hami masian na nilihom mitu hami pelean nami tuho, saya jalo may gabe uap na husus jijulum, pasu-pasu may jalaramoti asa uparasya kami peleanon, pati bulhan harajon muri tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim, asalam utadami gudang ni seleho-leho mitu hami, asalam girgir hami madok moliate tuho, marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di banua gijang, sai penarbadia maguarmu, sai roh maharajonmu, sai saut malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang, leon matuhami sadaron hangguluan siapari, sai sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan na merdosa tuhami, unak kami togiho to pangucunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho, di sodakon Tuhan de batama bohina tuho, jala asima rohana midaho, di dopakon Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasorhon madamena tutod di munabi.